בית שאול שיבעתי אליך אוי אוי שמעת קולי בית שאול שיבעתי אליך אוי אוי שמעת קולי ווען איך בין טיף אין גריב, האסטו מיר ליב, דערפאר שריי איך צו דיר. אוי הער מיך שוין אויס, נעם מיך שוין ארויס, האב שוין רחמנות אויף מיר. ווען איך בין טיף אין גריב, האסטו מיך ליב, דערפאר שריי איך צו דיר. הער מיך שוין אויס, נעם מיך שוין ארויס, האב שוין רחמנות אויף מיר. איך בין טיף אין גריב, האסטו מיך ליב, דערפאר שריי איך צו דיר. הער מיך שוין אויס, נעם מיך שוין ארויס, האב שוין רחמנות אויף מיר. איך בין טיף אין גריב, האסטו מיך ליב, דערפאר שריי איך צו דיר. הער מיך שוין אויס, נעם מיך שוין ארויס, האב שוין רחמנות אויף מיר. אוי כי תעבור במים אני אני איתך ובנהרות לא לא ישטפוך איתך אני אני איתך איתך אני אני איתך ווען דו גייסט אריבער שווערע צייטן געדענק אז איך בין מיט דיר און דיינע פראבלעמען זאלן דיך נישט אפשוואכן ווייל איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין אייביג מיט דיר נאכאמאל אוי כי תעבור במים אני אני איתך ובנהרות לא לא ישטפוך איתך אני אני איתך איתך אני אני איתך ווען דו גייסט אריבער שווערע צייטן געדענק אז איך בין מיט דיר און דיינע פראבלעמען זאלן דיך נישט אפשוואכן ווייל איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין אייביג מיט דיר אויב דו געפינסט דיך אין א הייסע פייער פון די יצר הרע זאלסטו נישט אויפגעבן איך בעט דיך געב נישט אויף ווייל איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין אייביג מיט דיר אויב דו געפינסט דיך אין א הייסע פייער פון די יצר הרע זאלסטו נישט אויפגעבן איך בעט דיר געב נישט אויף. ווייל איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר, איך בין מיט דיר, איך בין אייביג מיט דיר. כי תבוא במים אני אני איתך ובנהרות לא לא ישטפוך איתך אני אני איתך איתך אני אני איתך ווען דו גייסט אריבער שווערע צייטן געדענק אז איך בין מיט דיר און דיינע פראבלעמען זאלן דיך נישט אפשוואכן ווייל איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין אייביג מיט דיר אויב דו געפינסט דיך אין א הייסע פייער פון די יצר. אוי איך בעט דיך געב נישט אויף ווייל איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין אייביג מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין מיט דיר איך בין אייביג מיט דיר. שיין, נאך עפעס א גוטע ניגון. הייב אן, קום הער, איך וויל זיין א איד. איך וויל זיין א איד, איך וויל זיין א פשוט'ע איד. איך וויל זיין א איד, איך וויל זיין א איד, איך וויל זיין א ערליכע איד. איך וויל זיין א פשוט'ע איד, אן ערליכע איד. וואס פירט זיך מיט אימם און בפשיטות. איך וויל זיין א פשוט'ע איד, אן ערליכע איד. וואס פירט זיך מיט אימם און בפשיטות. איך וויל זיין א איד, איך וויל זיין א איד, איך וויל זיין א פשוט'ע איד. איך וויל זיין א איד, איך וויל זיין א איד, איך וויל זיין אן ערליכע איד. איך וויל זיין א פשוט'ע איד, אן ערליכע איד. וואס פירט זיך בתמימות ובפשיטות. איך וויל זיין א פשוט'ע איד, אן ערליכע איד. וואס פירט זיך בתמימות ובפשיטות. ווייל די עיקר אידישקייט, זאגט די הייליגע רבי, איז זיך פירן בתמימות ובפשיטות. ווייל די עיקר אידישקייט, זאגט די הייליגע רבי, איז זיך פירן בתמימות ובפשיטות. איך ווייס גארנישט, איך ווייס גארנישט, איך ווייס גארנישט, איך ווייס נאר איין זאך, אז איך ווייס גארנישט, אז איך ווייס גארנישט, אז איך ווייס גארנישט, דאס איז וואס איך ווייס. איך ווייס גארנישט, איך ווייס גארנישט, איך ווייס גארנישט, איך ווייס נאר איין זאך, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, און ער טוט וואס אים געפעלט, וואס דער אייבערשטער טוט, דאס איז גוט. אוי, איך ווייס גארנישט, איך ווייס גארנישט, איך פארשטיי גארנישט, איך ווייס נאר איין זאך, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, און ער טוט וואס אים געפעלט, וואס דער אייבערשטער טוט, אוי דאס איז גוט. נו? נאך א ניגון סענדי. מיילעך האט א גוטע ניגון מיילעך. אוי זייער גוט אוי אוי ריבון העולמים אוי למים אוי למים אוי אהבה יא יא תמים תמים תמים. אוי אוי ריבונו עולמים אוי. אוי דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן, און נאנט ארום איז נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן. אוי און נאנט ארום איז נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. אוי אוי ריבונו עולמים, איך וויל אויך זיין א תמים. אוי ריבונו עולמים, ווי מיר לעבן היינט איז שווער צו זיין א תמים. אוי אוי ריבונו עולמים, איך וויל אויך זיין א תמים. אוי אוי ריבונו עולמים, ווי מיר לעבן היינט איז שווער צו זיין א תמים. אבער איך ווייס דו האסט דאך ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן. וועל איך נאנט ארום איז נאר בתמימות, נישט אויף קיינמאל נישט פארפארן. דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן. וועל איך נאנט ארום איז נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. אמאל איז דער רבי געווען אינדערהיים, נעם אראפ די delay. אמאל איז געווען דער הייליגער רבי אינדערהיים, ער איז געלעגן אין בעט, שרייבט רבי נתן, און דער רבי איז געווען שוואך, דער רבי איז נישט געווען, דער רבי איז געווען נישט געזונט די לעצטע יארן, און רבי נתן איז אריינגעקומען צום רבין, האט רבי נתן געזאגט פארן רבין, דער עיקר איז מבטן שאול שועתי. און פון דעם איז געווארן א שיחה אין שיחות הר"ן, די צוויי שורות. פעם אחת שרייבט ר' נתן איז האט זיך ארויסגעכאפט פון רבינ'ס מויל די ווערטער מבטן שאול שועתי. וואס טייטש מבטן שאול שועתי? יונה הנביא האט די אייבערשטער אים געהייסן ער זאל גיין זאגן נביאות, און יונה הנביא האט נישט געוואלט גיין זאגן נביאה, איז ער געכאפט א שיף און ער געוואלט אנטלויפן פון ארץ ישראל, און די אייבערשטער האט געמאכט א שטורעם ווינט, און די וואסער האט אנגעפאנגען צו גיין אזעלכע ווילדע כוואליעס אז די שיף האט געהאלטן ביים געטרינקען ווערן. האבן די מענטשן פון די שיף געמאכט א גורל, מען האט געוואלט וויסן ווער איז שולדיג דא. איז ארויסגעקומען די גורל יונה הנביא, האט מען אים גענומען האט אים אריינגעווארפן אין וואסער, איז געקומען א פיש און האט אויפגעגעסן יונה הנביא. געווען א גרויסע פיש, האט אים איינגעשלינגען גאנצערהייט, ער איז געבליבן לעבן, און די פיש איז געווען אזוי גרויס, די בויך איז געווען אזוי גרויס ווי א גאנצע פאלאץ, ווי א שטוב, און די פיש האט אים אראפגעטראגן ביז טיף טיף, ממש ביזן תהום. האט יונה הנביא געשריגן צום אייבערשטן מבטן שאול שועתי. דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע וויכטיגע זאך, א וויכטיגע לימוד אין לעבן, אז אפילו א מענטש פילט זיך אז ער איז שוין gone, זאגט מען אין ענגליש, he is gone, ער איז פערטיג, געענדיגט, ס'איז נישט דא, ער איז געענדיגט, נישט דא, ממש מען ווייסט נישט וואס איז געשען מיט דעם מענטש, דער מענטש עפעס איז געשען, ממש ער איז געענדיגט. אבער יונה הנביא האט זיך נישט מייאש געווען, יונה הנביא איז געווען שוין אין די טיפעניש פון די וואסער, אין די טיפסטע פלאץ, האט יונה הנביא אנגעפאנגען זינגען צום אייבערשטן מבטן שאול שועתי, איך שריי צו דיך אייבערשטער, האט די אייבערשטער געהאלפן, און ס'איז געשען א מעשה פון תפילה, ער האט מתפלל געווען און די פיש האט אים אויסגעשפיגן צוריק אין ארץ ישראל, און יונה הנביא איז געבליבן לעבן. דאס איז א מורא'דיגע לימוד פאר יעדן איינעם, א מענטש פילט ביי זיך אז איך בין שוין איינגעשלינגען אין די בויך פונעם פיש, איך בין שוין פערטיג, איך בין שוין אין די אין געענדיגט, איך ווייס נישט, יעדער איינער אין זיין מצב וואס ס'גייט אויף אים דורך, זאל ער שרייען צום אייבערשטן plain, באשעפער העלף מיך, באשעפער העלף מיך, באשעפער העלף מיך, באשעפער ווייז מיך, ווייז מיך עפעס א עפעס א א. בצר הרחבת לי, ווייז מיר עפעס אינעם מיין פראבלעם וואס איך בין אריינגעפאלן, ווייז מיר עפעס א ישועה. א בחור ער זעט ס'גייט אים דורך נאך א טאג, נאך א וואך, נאך א חודש, ער דארף א שידוך, קיינער פארשטייט נישט די צער פון א בחור, קיינער אין די וועלט, נישט דא אזא זאך א מענטש זאל קענען פארשטיין א בחור, ווייל א מענטש קען נאר פילן א צער ווען ער איז אין די זעלבע צרה. ס'איז געווען אמאל א מעשה האט מוהרא"ש פארציילט אז ס'איז געווען א צדיק, ער איז געגאנגען נאך געלט פאר א ארעמע משפחה פאר א אלמנה וואס האט נישט געהאט קיין געלט פאר קיין סטים, אמאליגע צייטן איז געווען פלעגט מען האבן האלץ און מ'האט געדארפט אנהייצן די מאכן א פייער אין די הויז, איז געווען אזא פייער פלעיס, די רויעך איז ארויס אינדרויסן אויפן גאס, פארשטייט זיך די רויעך ווערט מען דערשטיקט, און ס'איז געווארן ווארעם אין די דירה, אבער א מענטש האט נישט געהאט קיין געלט, אזוי ווי היינטיגע צייטן איז דא מענטשן האבן נישט קיין געלט צו צאלן געז, מען שפארט אים אפ קיספען, מען שפארט אים אפ קאן עדיסאן, די צדיקים פלעגן ארום גיין נאך געלט, איז ער אנגעקומען צו א געוויסע עושר א תלמיד, און ס'איז געווען זייער קאלט, און דער רבי קלאפט אריין אין טיר, הערסט צדיק, און דער רבי בעט אים, איך קען רעדן מיט דיר אינדרויסן אפאר מינוט? זאגט דער רבי, ס'איז קאלט, ס'איז קאלט, רבי איך וויל רעדן מיט דיר, רעדן אפאר, דער רבי זאל אריינקומען, דער רבי זאל אריינקומען, דער רבי זאל אריינקומען, איך וועל געבן, איך גיי, וואס וואס וויל דער רבי? איך גיי נאך געלט, נו דער רבי זאל אריינקומען, איך וועל געבן א ווארעמע טיי, און איך וועל אנווארעמען דעם רעבן, און מ'וועט רעדן, מ'וועט שמועסן, אזא זכיה, ניין איך וויל דא רעדן אינדרויסן מיט דיר, האט זיך נישט געקענט עקשנ'ען, פרעגט אים וואס גייט דער רבי נאך געלט, יאסי? איך גיי נאך געלט פאר א פרוי וואס ווארפט זיך פאר קעלט אינדערהיים מיט קליינע קינדערלעך האט נישט קיין סטים. דער רבי זאל אריינקומען! ניין, בעט נישט נאכאמאל, דא אינדרויסן וויל איך מיט דיר שמועסן. און ער און ער הייבט אן פרירן פאר קעלט דער חסיד, און ער ווערט אזוי קאלט, ער ווערט אזוי איבערגענומען, האט ער ארויסגענומען א גרויסע סומע געלט און אים געגעבן פארן רעבן. אז דער רבי האט באקומען די געלט, פרעגט פרעגט אים פרעגט דער תלמיד, איך קען אפשר וויסן וואס דער רבי וויל נישט אריינקומען? זאגט ער, יעצט גיי איך אריין מיט דיר. אדרבה ברענגט א טיי מיט מיט מיט. פארוואס האט דער רבי געוואלט שטיין אינדרויסן? זאגט ער ווען איך וועל דיר פארציילן אין דיין ווארעמע הויז אז ס'איז דא א מענטש וואס פרירט פאר קעלט, וועסטו אנקוקן ווי א טשאדעלע באדעלע מעשה. ס'איז געווען אמאל א מענטש אין צייטן, אמאליגע צייטן, א מענטש וואס האט נישט קיין געלט. איך וויל זאלסט פילן די צער, איך וויל זאלסט פילן די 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 פראסט. די זעלבע זאך א מענטש, א מענטש האט חתונה, וועט קיינמאל נישט פארשטיין א בחור, פארגעסט! אפילו איך האב געהאט דא אינגעלייט זיי האבן מיר צוגעזאגט, אונז אונז וועמיר אייביג געדענקען, ס'איז נישט דא אזא זאך, א מענטש, א מענטש איז ארעם האט ער צער פון ארעמקייט, ווערט ער רייך, ער פארגעסט! א מענטש פארגעסט! איז וואס זאל א בחור טון, ער פילט ביי זיך ער דארף א שידוך און ער גייט אראפ פון זינען און ממש ער פילט ווי די מח פלאצט אים, רבונו של עולם העלף מיך ארויס געב מיר א שידוך, א אינגערמאן האט שוין זוכה געווען, האט חתונה געהאט, קען זיך נישט אן עצה געבן, א פרוי האט חתונה געהאט, קען זיך נישט א עצה געבן, זאכן דריקן, דריק, ס'דריקט, ס'דריקט, מ'ווייסט נישט וואס צו טון, רעד עס אויס צום אייבערשטן, פשוט, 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 מ'דארף נישט זיך רעדן צום אייבערשטן מיט קיין ענינים, פשוט, באשעפער ס'איז מיר שלעכט, ס'באשעפער ס'קוועטשט מיך, באשעפער ס'דריקט מיך, באשעפער כ'האב נישט צו וועם צו רעדן, קיינער פארשטייט מיך נישט, און קיינער קען דיך טאקע נישט פארשטיין. דאס איז דאך די מתנה פון התבודדות, ווייל וויפיל קען מען פארציילן פאר א חבר וואס גייט דורך? מען קען נישט פארציילן. קען אים פארציילן אביסל, און וואס קען די חבר טון? די חבר קען אויסהערן, די חבר קען אמאל געבן א עצה, אבער באמת א מענטש געוויינט זיך צו און ער רעדט צו די אייבערשטער פלעין אידיש, איינער רעדט ענגליש, פלעין ענגליש, א מענטש רעדט א צווייטע שפראך, רעדט א צווייטע שפראך. וואס ס'קומט דיר ארויס בעסער, וואס ס'קומט דיר ארויס פון הארץ, רבונו של עולם העלף מיך, רבונו של עולם העלף מיך, נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, רבי נתן האט אמאל געזאגט פאר איינעם, איך האב א תלמיד וואס קען זאגן טויזענט מאל רבונו של עולם, אסאך מאל בחורים זאגן איך האב נישט וואס צו רעדן, זאג טאטע, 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 איך וויל זיך קאנעקטן מיט דיר, איך וויל האבן א שייכות מיט דיר, רבונו של עולם העלף מיך, העלף מיך, ווייז מיר, איך, געב מיר א שידוך, געב מיר א שידוך. ס'איז דא א מורא'דיגע מעשה וואס איך האב געהערט פון די הייליגע קלויזענבורגער רבי, יעדע יאר, איך האף די יאר אויכעט, יעדע יאר איז דא עפעס א נדבן אין קלויזענבורג וואס לייגט ארום אין אלע אין אלע אין אלע מקוואות א סידי פון קלויזענבורגער רבי מיט די ווערטער בחינם. איך גיי דא אין סוואן לעיק מקווה, יעדע יאר ברענגט מיר א בחור, פאריאר, פאר צוויי יאר צוריק, א דרשה פון א' סליחות ווי קלויזענבורגער רבי וויינט דארט צו זיינע מענטשן, ער וויינט צום אייבערשטן, פארציילט ער דארט א מעשה פון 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 א וואס? קלויזנבורגער רבי. איין קלויזנבורגער רבי געווען, יא? און א מורא'דיגע מעשה פון ר' וועלוול זיבארישער. ער לייגט עס אראפ מיט אזא, איך האב אזוי געוויינט, איך האב געהערט די מעשה, און מ'קען, און איך זאג פאר די בחורים, מ'קען דאס נוצן, מ'קען פון דעם מאכן א תפילה. זאגט ער דארט, ער איז געפארן צו זיין רבי, ביי וועם איז ער געווען א תלמיד? איך דענק נישט, ר' וועלוול זיבארישער. איז געפארן צו זיין רבי, אינמיטן וועג האט זיך אראפגעלאזט א שלאקס רעגן, אין אמאליגע צייטן איז נישט געווען קיין פעיוומענט, ס'איז געווען זאמד און עס איז געווען א לאך און עס פילט זיך אן מיט וואסער קען מען נישט זען צו צו ס'איז דא אונטער דעם ערד, האט זיך געקענט איבערדרייען, ער האט זיך איבערגעדרייט די פערד און וואגן אריינגעפאלן אין וואסער אין א לאך, ער איז קוים ארויס מיטן לעבן, האט ער געזאגט אזוי, א צדיק רעדט זיך צום אייבערשטן, רבונו של עולם איך ווייס דו ווילסט איך זאל תשובה טון, אבער דא קען איך נישט תשובה טון. ער האט געוויינט, נעם מיך אהיים, נעם ארויס מיין פערד און וואגן פון דא, איך וועל אנקומען אהיים, איך וועל זיך אפוואשן, איך וועל אנצינדן דעם אויוון, איך וועל קומען צו מיר, איך וועל תשובה טון, דא קען איך נישט תשובה טון. האט קלויזנבורגער רב געוויינט צו די עולם אז מענטשן זאלן זאגן פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, וואס געסט מיר נישט קיין פרנסה ווייל איך דארף תשובה טון, אן פרנסה קען איך נישט תשובה טון, איך האב נישט קיין מח. געב מיך פרנסה, איך זאג דיך צו אייבערשטער איך וועל צוריק גיין צו דיר, די זעלבע זאך א בחור, באקומסט נישט קיין שידוך ווייל דו טוסט עבירות, איך קען נישט תשובה טון אן א שידוך באשעפער, איך קען נישט, איך בין א בחור, איך בין א פלג גוף, איך דארף א שידוך, איך זאג דיך צו אייבערשטער אז דו וועסט מיר געבן א שידוך, איך וועל זיין וואויל, איך וועל זיין גוט, יעדער איינער אין זיין מצב, א מענטש פאלט אראפ אין א קטנות, באשעפער יא דו ווילסט מיך אויפוועקן, איך קען נישט, העלף מיך, הייב מיך אויף. אז איך ליג דא אויף דער ערד אזוי צעבלוטיגט און צעשניטן, קען איך נישט תשובה טון. א מענטש געוויינט זיך צו, ער רעדט אזוי צו די אייבערשטער כי ידבר איש אל רעהו, אזוי ווי ער רעדט צו א חבר, איך קען נישט, איך האב נישט קיין מח, פארשטייסט נישט, איך האב נישט קיין קאפ, איך קען נישט דאווענען, איך קען נישט לערנען, איך קען גארנישט טון, דארף איך דאס זאגן פאר די אייבערשטער, באשעפער איך האב נישט קיין קאפ, איך האב נישט קיין מח, ס'איז טרוקען, ס'איז נישט דא גארנישט, איך ווייס נישט וואס צו טון, העלף מיך. דאס אליינס וועט העלפן דעם מענטש, דער מענטש זאל דאס זאגן, די ווערטער צום אייבערשטן, פשוט'ע דיבורים, באשעפער איך ווייס דו ווילסט מיך אויפוועקן, דו ווילסט מיך געבן רמזים, דו ווילסט מיך שטעלן אין פלאץ, נעם מיר ארויס, טראג צו מאמי, דו ווייסט דו ווילסט דאס טון, יענץ, איך קען נישט אזוי, באשעפער איך קען נישט, הערסט דא דו, הער אויס די לעכטיגע דיבורים, ווען איך זאל האבן אזא ראש ישיבה, איך זאג דיך צו, איך וואלט נישט, גארנישט, איך וואלט נאר געזיצן און אויסגעהערט, דו ווייסט וואס מען האט מיט מיר גערעדט אין ישיבה? איך האב אייביג געזוכט צו אויסהערן מיינע מגיד שיעורים, מען האט גארנישט גערעדט קיין התחזקות. נו, וואס האט מען גערעדט? סתם יעצט אריינגיין אין א אנדערע שמועס, איך האב נישט קיין כח. איך זאג דיר צו, אסאך מאל טראכט איך צו מיר, פארוואס בחורים האבן נישט, זיי ווילן נישט הערן נאך, נאך א דרשה, נאך א דרשה. פשוט התחזקות, התחזקות פאר די לעבן, זאכן פאר די לעבן. ס'זעט אויס ווי פשוט, אבער דאס דארף מען האבן אין לעבן. מען דארף זאגן פארן אייבערשטן, באשעפער, וואס ווילסטו? ווילסט מיך פאררעכטן? העלף מיך, העלף, איך קען נישט. איך ליג דא אין א טיפע לאך, מבטן שאול שועתי, איך ליג אין דער ערד, איך קען דא נישט, נעם מיך ארויס פון גריב, נעם מיך ארויס פון מיין פראבלעם, העלף מיך, און פון די אנדערע זייט, דארף זיך א מענטש מורא'דיג מחזק זיין מיט די נקודות טובות וואס ער האט, דער רבי האט פארציילט א מורא'דיגע מעשה, די מעשה פון די חכם און די תם, אז ס'איז געווען אמאל א תם, הערסט? און ער האט גארנישט געקענט, ער האט זיך אויסגעלערנט שוסטעריי, ער האט נישט געקענט מאכן קיין שיך, זיין שיך האט געהאט דריי עקן. שטעל דיך פאר א שיך ווי א המן טאש, די מיידלעך האבן געמאכט די יאר אזא א שיינע פלעי פון דעם, פון די מעשה פון די חכם און די תם, און ער פלעגט נעמען דעם שיך און אנהייבן זאגן אזא שיינע שיך, אזא צוקערדיגע שיך, אזא וואוילע שיך, אזא יאמי שיך, און זיין ווייב פלעגט אים פרעגן, א מינוט, א מינוט, איך פארשטיי נישט, אז אזא האניגדיג, צוקערדיג, זיסקייט, לעכטיגקייט, אלע לשונות, פארוואס בעטסטו נאר אפאר סענט פאר דעם, איך ווייס א האלבן טאלער, אנדערע שוסטערס בעטן אסאך, האט ער געזאגט וואס האט עס מיט מיר, דאס איז מיין מעשה, דאס איז יענעמ'ס מעשה. איך פריי זיך וואס איך האב. וויפיל האב איך, וויפיל האט מיר געקאסט די שטריק? וויפיל האט מיר געקאסט די לעדער? וויפיל האט מיר געקאסט די טעפס, די נעגעלעך? כך וכך. כ'האב געמאכט אפאר גראשן היינט, וואס גייט מיך אן? וואס ארט עס מיך אזא ריווח מיד ליד? און ער איז געווען מלא שמחה. א לאנגע מעשה, כ'גיי נישט פארציילן די מעשה יעצט, מ'וועט עס הערן אם ירצה השם במשך די יאר, שבתים, סיפורי מעשיות. האט דער רבי אויסגעלאזט, אסאך מאל נאך א מעשה האט דער רבי געווארפן אזעלכע רמזים, דאס איז ממש א נס אז דער רבי האט געווארפן אזעלכע ווערטער, און אז די דאווענען איז א שיך מיט דריי עקן. שטעל דיך פאר דער רבי זאגט נישט די ווערטער, וואלט מען געזאגט וואס הייסט, מענטש זאל זיך מחזק זיין מיט א פשוטע דאווענען, און דער רבי האט געזאגט און אז די דאווענען איז א שיך מיט דריי עקן. דארף מען נעמען די דאווענען און זאגן ווי צוקערדיג ווי האניגדיג איך בין פרייליך מיט דעם, א מענטש דארף זיך מחיה זיין מיט די גארנישט וואס ער האט, מיט די, איך דאווען, איך קום אריין אין שול איך טו אן תפילין, אבער וויאזוי איז מיין תפילין און וויאזוי איז מיין, איך האב נישט קיין מח און איך האב נישט קיין קאפ און איך האב נישט גארנישט, פיין, איז נישט, אבער איך דאווען. איך דאווען, איך קום אריין אין שול איך טו אן תפילין, מוהרא"ש האט אמאל געטראפן א חבד'סקער חסיד, א באקאנטע מעשה, מוהרא"ש פלעגט עס אסאך מאל פארציילן, אין חבד די הייליגע ליובאוויטשער רבי, ער האט געזאגט אז מען זאל ארום גיין. און מען זאל און מען זאל מאכן א מבצע פון תפילין, מען טרעפט א איד, אפשטעלן א איד, מזכה זיין אידן, יעצט דא אזא שיטה וואס האלט אז א מענטש לייגט איינמאל אין לעבן תפילין איז ער שוין נישט א קרקפתא דלא מנח תפילין, פיין, איינמאל אין לעבן כאטשיג אנטון תפילין, מזכה זיין אידן, און די מוהרא"ש האט אנגעפאנגען רעדן מיט אים, און זיי פלעגן זיך אויפשרייבן וויפיל מענטשן זיי האבן געלייגט תפילין, און מוהרא"ש פרעגט אים וואס טוט זיך, וואס מאכסטו, ער איז צובראכן, איין זאך האט ער זאגט ער, איין זאך, כ'האב אנגעטון תפילין היינט פאר כ'ווייס וויפיל מענטשן, נישט קיין חילוק די נאמבער, וויפיל ער האט געזאגט, לאמיר זאגן צוואנציג מענטשן, אכצן מענטשן, זיבעצן מענטשן, זאגט אים מוהרא"ש ניין ניין ניין, איין מענטש האסטו, איין מענטש האסטו אויסגעלאזט, זאגט ער ניין ניין, כ'האב אנגעטון פאר זיבעצן מענטשן, אכצן מענטשן תפילין, ניין האסט אויסגעלאזט איין מענטש, ווער? ווי ווייסטו וואס איך האב געטון? זאגט אים דו האסט דאך אנגעטון תפילין היינט. אה, מיין תפילין, וואס איז שוין מיין, אזוי ווי מיט אזא מין צובראכנקייט. פרעגט אים מוהרא"ש פארוואס זאלסטו נישט פילן אז דו האסט דיך אליינס געכאפט, דו ביסט א תינוק שנשבה, דו האלטסט נישט ביי גארנישט, וואס גייט דיר דורך, האסט דיך אנגעכאפט, קום אריין אין בית מדרש, דיך אליינס, האסט דיך אליינס אנגעכאפט, מאכסט הפצה אויף זיך אליינס, מאכסט א מבצע אויף זיך אליינס. יפיצו מעינותיך חוצה אויף זיך אליינס, חוצה, חוצה דייקא, נו, חוצה בפועל ממש. דו ביסט אזוי צובראכן, נעם זיך אליינס, טו זיך יעצט אן תפילין, אה, ברוך השם כ'האב זיך אנגעטון תפילין. א מענטש דארף זיך, נשיא, איך וויל זען ביים שיעור יעדן איינעם, כ'קען ענק נישט זען. א מענטש דארף זיך מחיה זיין, ברוך השם איך האב א בארד, ברוך השם איך האב פאות, שכוח אייבערשטער איך לייג תפילין, שכוח אייבערשטער איך האב א קאפל מיט די נקודות טובות. פון איין זייט דארף א מענטש טאקע בעטן דעם אייבערשטן באשעפער העלף מיך, איך וויל לערנען, איך וויל דאווענען, איך וויל האבן א טעם, איך וויל זוכה זיין צו גרויסע זאכן, אבער פון די אנדערע זייט איז דאווענען א שיך מיט דריי עקן, איז צוקערדיג, האנידיג, לעכטיג, זיסקייט, יאמי, א מחיה, איך וועל עס נישט אוועקגעבן פאר קיינעם. איינער פון איך בין אמאל געווען אין בית מדרש, נו, פרעגט מיר איינער, שוין געדאווענט? זאג איך יא. נא, דו ווייסט נישט ביי חסידים, חסידים זאגט מען נישט, חסידים פרעגט מען שוין געדאווענט, ווי קען א מענטש ענטפערן איך האב שוין געדאווענט, שוין געדאווענט? איך האב שוין געגעסן, שוין איינער פארשטיין, מען טאר דאך נישט עסן פארן דאווענען, שוין געגעסן פארשטיי איך שוין אז שוין געדאווענט, וואס אזעלכע, דער רבי זאגט ס'איז דא אזעלכע מאמרים ביי די חסידישע אידן וואס ס'שמעקט נישט גוט, ס'שמעקט פון אפיקורסות, מענטש איז אזוי צוקלאפט ביי זיך, שוין געדאווענט, הייסט עס א דאווענען? האסט געדאווענט, יא, רבי איד, איר האט געדאווענט, ביסט אריינגעקומען אין בית מדרש, האסט געזאגט די ווערטער פון די דאווען, האסט נישט אינזין געהאט, דיין מח איז אוועקגעפארן, ס'איז געווען מיט א שוועריקייט, האסט נישט געהאט קיין חיות, האסט נישט געהאט קיין שמחה, פיין, אבער האסט געדאווענט, האסט געדאווענט, איך בין אריינגעקומען אין שול, איך האב געדאווענט, איך גיי מיט ציצית, וואס קענסטו זאגן אויף מיר, איך גיי מיט ציצית, איך גיי מיט תפילין, איך בין א איד, איך האב א שיך מיט דריי עקן, איך בין פרייליך מיט דעם, געהערט א מורא'דיגע מורא'דיגע ווארט פון איינעם דא אין היכל הקודש. עס קומט פון מוהרא"ש, כ'האב עס נישט געהערט פון מוהרא"ש, לכאורה קומט עס ארויס אלעס פון מוהרא"ש. ס'איז דא א מדרש ווען די אייבערשטער האט געגעבן די תורה פאר משה רבינו אנכי השם אלקיך, פתח ואמר ברוך שלא עשני גוי, משה רבינו האט געזאגט שלא עשני גוי, אלע רעבעס מאכן פון דעם קרעפלעך פשעטלעך. ס'איז א מורא'דיגע מדרש פליאה, ווי קומט צו אנכי השם אלקיך ברוך שלא עשני גוי? א קשיא. איז קודם פשוט, מוהרא"ש האט געזאגט פשוט, וואס הייסט אנכי השם אלקיך? שכוח אייבערשטער איך האב די תורה, איך בין נישט קיין גוי. שכוח אייבערשטער. יא, פתח ואמר גלייך. האב איך געהערט פון איינעם דאס זייער זייער גוט, האט ער געזאגט אז משה רבינו איז געווען אויפן בארג סיני איז ער צוגעקומען צו די גרעסטע מדריגות. יא, די גרעסטע מדריגה איז ער צוגעקומען, וואלט ער זיך געקענט מחיה זיין דעמאלטס מיט מיט אסאך עניינים. זיין גאנצע התחזקות איז געווען פון א זאך וואס מ'קען פון דעם נישט אוועקפאלן, שלא עשני גוי, אסאך מאל א מענטש האט די גאנצע חיות איז אים אלע הויכע זאכן, בום! האט אראפגעפאלן, געענדיגט, קענסט גארנישט טון. מיין חיות איז, א גוי בין איך נישט, א גוי בין איך נישט, שלא עשני גוי, א גוי בין איך נישט. מ'האט אמאל געהערט אין בית מדרש לייבי, ווי די הייליגע קדושת לוי קומט אריין, און ער זאגט די ברכות פארן עמוד, און שלא עשני גוי לעזער האט ער אויסגעלאזט. גייט צו צו אים איינער א בארדיטשובער איד, און איך בין געווען אלס בחור אין בארדיטשוב, מען האט נאך געקענט טרעפן, א גאנצע חברה אידן האבן דארט געוואוינט, ממש זענען געקומען זאגן, כ'בין געווען דארט מיט מיין זיידע מיט אפאר אירע, און עס איז נישט געווען קיין מנין, עס איז געווען א מנין פון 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 בארדיטשובער, די גאנצע שול איז גדל והתקדש, ממש ווייס נישט גארנישט, אידן זענען אידן פון בארדיטשובער אידן. שוין שטעל דיר שוין פאר וואס איז געווען דארט אין בארדיטשוב, ווען קומט צו א איד, וואס האט דער רבי אויסגעלאזט א ברכה? זאגט ער אים, איך האב אויסגעלאזט א ברכה, היינט צופרי בין איך אויפגעשטאנען אזוי צובראכן, וואס, וואס וועט זיין, ווער, מיינט א צדיק גייט ארום מיט א, מיט א, מיט א מורא'דיגע שטארקייט, און ער איז זייער צובראכן ביי זיך, וואס טו איך, וואס וועט שוין זיין, און אהער מיט אהין, מ'האט צוטון מיט מענטשן, איין זאך קודם, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שלא עשני גוי, א גוי בין איך נישט. א גוי בין איך נישט, וועט דיר גארנישט העלפן, איך בין גע'מל'ט, קען גארנישט טון, א איד קען ווערן א גוי? א איד קען ווערן א גוי, מען זעט בריוון אין שאלות ותשובות ברסלב, מענטשן שרייבן שלום לכבוד הרב, אני חילוני, און איך וויל פרעגן, מוהרא"ש ענטפערט צוריק, אתה לא, דו ביסט נישט דא אזאך ווי א חילוני, חרדי, ביסט א אתה ישראל, ביסט א איד, קענסט זאגן, דו ווייסט, דו היטסט נישט קיין מצוות, דארפסט יעצט אנהייבן היטן מצוות, יעצט, הייב יעצט אן היטן מצוות, ס'געשעט נישט קיין חלות, איך בין געווארן אויס חילוני, איך בין א פרייער, וואס הייסט, דו ביסט א איד. נוץ נישט דאס פאר א תירוץ אין קאפ, איך בין, איך בין, איך בין נישט קיין איד, איך בין א חילוני. ס'איז נישטא אזאך ווי דו ביסט א חילוני, דו ביסט א איד. דו ביסט א איד, ביסט גע'מל'עט, האסט א נשמה. נאר דו היטסט נישט קיין שבת? הייב אן היטן שבת! הייב אן היטן שבת! א מענטש איז זוכה, ער היט שבת, מ'איז אים מוחל אלע עבירות. אלע עבירות, פון דעם אליינס דארף זיין אזוי פרייליך שבת, ברוך השם, אונז זעמיר זוכה אז מ'היט שבת. מ'זעט נעבעך בחורים, צובראכענע בחורים, שוין, וואס וואס וועט געשען? וואס דארפסטו דיין אייפאד שבת? וואס דארפסטו דיין פאון שבת? וואס גייסטו זען שבת דארט? וואסערע ביזנעס האסטו? האסט דאך נאר בזיונות דארט, ס'איז גארנישט דא וואס צו קוקן דארט. מיינט אמאל א מענטש, איך ווייס, ער קען נישט אפלאזן זיין פאון. וואס האסטו דא? וואס? וואס זעט מען שוין דא? ווי א חבר האט דיר געשיקט נאכאמאל וואס טוט זיך, און נאכאמאל א ניבול פה, און נאכאמאל צוואנציג פינגערס ארויף, צוואנציג פינגערס אראפ, וואס וואס וואס? ער מוז זען זיין פאון, ממש ער האט א נסיון, וואס? וואס האסטו אויף דיין פאון? ער קען נישט, ער מוז קוקן א מאווי. וואס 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 איז יעצט שבת? שבת דארף מען היטן. אז מען היט שבת, כל השומר שבת כהלכתה, א מענטש היט שבת, איז מען אים מוחל אלע זיינע עבירות, אזוי ווי ער היט כל התורה כולה. איז מיט דעם דארף מען זיך מחיה זיין, משה רבינו האט באקומען די תורה, האט ער נישט געהאט יעצט א מורא'דיגע זאך, מיין גאנצע שמחה איז שלא עשני גוי, שלא עשני גוי, איך בין נישט קיין גוי, דאס איז מיין גאנצע, מיין גאנצע, מיין גאנצע חיות, און דאס דארף מען חזר'ן, שכוח אייבערשטער איך בין נישט קיין גוי, דאס האט מוהרא"ש גע'חזר'ט כסדר, א מענטש דארף זיך מחיה זיין מיט זיין קאפל. א מענטש דארף זיך מחיה זיין מיט זיין פאות, א מענטש דארף זיך מחיה זיין מיט זיין ציצית, א מענטש דארף זיך מחיה זיין מיט זיין, מיט זיין, מיט זיין, מיט, מיט, ציצית, למשל ציצית, אז דו גייסט נישט קיין ציצית ביסטו א גוי, און אז דו גייסט יא ציצית, ווילסטו נישט נעמען די התחזקות וואס שטייט א מענטש גייט ציצית איז ער זוכה, ער וועט זוכה זיין צו זען די שכינה, ער וועט זוכה זיין צו לעבן מיטן אייבערשטן, אה, מיין ציצית איז שוין יענע ציצית, א בחור ער גייט נישט קיין ציצית, פארוואס גייסטו נישט קיין ציצית? כ'ווייס, מ'האט מיר געזאגט אז ס'איז גארנישט ווערד מיין ציצית ווייל איך גיי נישט אזא סארט ציצית. פיין, האט ער אזוי געזאגט, אבער טוה אן ציצית. טוה אן ציצית. וואס ווילסטו נישט גיין ציצית? וואס ווילסט נישט גיין אויף די העמד? דיין טאטע גייט אונטער די העמד, דו ווייסט דו פילסט בעסער אזוי, אבער טוה אן ציצית קודם. ניין, עס איז גארנישט ווערד, ער גייט נישט קיין ציצית. וויפיל איך דארף קאנווינסן בחורים צו אנטון ציצית, קאנווינסן בחורים לייג תפילין, לייג נישט קיין תפילין, מ'האט אים געזאגט אז זיין תפילין איז גארנישט ווערד, ס'גייט פאר די סטרא אחרא, נישט דא אזא זאך תפילין זאל גיין פאר סטרא אחרא, נישט דא אזא זאך תורה ומצוות זאל גיין פאר סטרא אחרא, אויב אזוי שרייבט ר' נתן וואלט דאך א מענטש געדארפט גלייך, אויב א מענטש דארף ווארטן ווילאנג ער וועט תשובה טון, ער וועט זיך אויסארבעטן, סאו קודם שנייד אפ בארד און פאות, ווייל יעדע רגע וואס דו האסט פאות גייט פאר די סטרא אחרא, איז דא אזא זאך? קען מען דען זאגן אזא זאך? נישט דא אזא זאך. ציצית גייט פאר די אייבישטער, פאות גייט פאר די אייבישטער, דער רבי האט אפילו א פושע ישראל דרייט מיט די פאות, די אייבישטער האט הנאה פון דעם, קיינער איז דא נישט קיין פושע ישראל, פושע ישראל רחמנא לצלן, א מענטש גייט ער עסט חמץ אין פסח, א מענטש לייגט נישט קיין תפילין, א מענטש טוט עבירות, א פושע ישראל. אדער דרייט די פאות, די אייבערשטער האט הנאה פון דעם, ברוך השם אונז זעמיר ערליכע אידן, ערליכע בחורים, ערליכע יונגלעך, געב א דריי די פאות, א מחיה פאות, אין חדר זינגען די מלמדים א מחיה פאות, אוי א מחיה פאות, א מחיה, איך גיי פאות, א מחיה ציצית, א מחיה ציצית, דאס דארף מען טאנצן מרדכי א גאנצע טאג מיט די קינדער, נישט דא עפעס פרישע ניגונים, עפעס עניינים, גארנישט, נאר דאס, שקויעך באשעפער אז איך האב פאות, העלף איך זאל אייביג זיין פרייליך מיט מיין פאות. זינגען אייביג שכוח אייבערשטער פאר מיין קאפל, א מחיה קאפל, א מחיה קאפל, קאפל איז יראת שמים, פארוואס ווען מ'לייגט אריין אזא מין העיט, אזא מין העיט, אז די די קאפל די קאפל די קאפל, אז דער בחור זוכט נאר ווי קלענער צו מאכן זיין קאפל, פארוואס האט ער מורא פון די קאפל? ווייל ס'גייט מיט אזא מיט א שנאה גייט עס, מיט א שנאה, זאג מיר וואס האט דיך געשטערט דיין קאפל? ווייסט קאפל געבט נאר יראת שמים, ניין הלוואי קען איך אוועק ווארפן מיין קאפל און הלוואי איך קען ווערן א גוי, וואס? וואס גוי? וואס האט א גוי? וואס וואס האט א גוי אין לעבן? ניין איך סטראשע יעדן איינעם איך ווארף אראפ מיין איך גיי אפשערן מיין פאות איך גיי אוועק ווארפן מיין ווי? ווי וועסטו אנקומען? וואס וועסטו אנקומען? פאות שטערט נישט פאר די מענטש, מען זעט א אינטערעסאנטע זאך ווער ס'האט פאות האט שכל. האט מוהרא"ש געזאגט, מען שערט אפ די פאות, מען שערט אפ די שכל. מען האט אמאל געזען בחורים זענען געווען אין ישיבה, מען האט גערעדט מיט זיי, פיין געהאט, האט. אפגעשוירן די פאות, וואס וואס איז מיט דיר? קענסט שוין נישט רעדן מיט אים, ער נעמט דאופ, ער ווערט פארדאופט אינגאנצן, נאכדעם קען ער שוין נישט ארויסגיין פון דעם, און ער פרובירט אריינצושלעפן נאך בחורים מיט דעם, נאכדעם רחמנא לצלן, רחמנא לצלן, מען נעמט זיך נאכדעם דאס לעבן רחמנא לצלן, מען קומט צו צו אזעלכע שוואכע זאכן, אזעלכע עקלדיגע זאכן, ווייל מען האט נישט קיין טעם אין לעבן, פאות דאס געבט שמחה פאר א מענטש, דאס איז די שכל פון די מענטש, א בארד, מוהרא"ש האט געזאגט די בארד ברענגט פרנסה, יא אבער איך האב א קאזין וואס שערט די בארד און ער האט פרנסה, אקעי, ס'האט זיך נאכנישט געענדיגט, ווארט ווארט, קענסט מיך נישט יעצט זאגן, יא אבער איך האב געזען מענטשן וואס היטן נישט קיין שבת און זיי האבן א גוטע לעבן, ווארט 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 ווארט, נאר ווארטן, קענסט נישט היינט, היינט וויל איך זען, היינט, איך לייג היינט תפילין, איך וויל היינט זען א ישועה, ווארט ווארט ווארט. מיר ווארטן, די אייבערשטער באצאלט פאר יעדן איינעם, אז א מענטש איז זוכה ער לייגט תפילין, ער גייט א בארד און ער גייט פאות, האט ער פרנסה, האט ער א לעבן, האט ער גוטע זאכן, די זעלבע זאך מיידלעך מיט צניעות, מען מיינט אמאל, אה, קוק אן די גייען נישט צניעות'דיג, וואס איז צניעות? צניעות איז א שיינע זאך, צניעות לייגט מען אראפ אסאך מאל ווי א ווי א שטראף, צניעות איז א שיינע זאך, א איידעלע מענטש, א טייערע מענטש, גייט נישט אנגעטון אויסגעלאסן אויסגעפראסט רחמנא לצלן, פארקערט, ס'איז אנגעטון, ס'איז פארמאכט, ס'איז איידל, איך וועל שוין חתונה האבן, איך וויל האבן מיין מאן, איך וויל האבן מיין לעבן, און איך וויל האבן מיין חיים טובים, די אייבערשטער העלפן אלע מיידלעך וועלן טרעפן גוטע שידוכים, אלע בחורים וועלן טרעפן גוטע שידוכים, אבער אז מען פירט זיך גוט, אז מען פירט זיך אויף ערליך, צניעות'דיג, פארקערט, מען פירט זיך אויף צניעות'דיג, מען געבט אכטונג וויאזוי מען גייט אנגעטון, און די בחורים פרייען זיך מיט זייערע ציצית, דאס איז א לעבן, דארף מען זיך מורא'דיג מחיה זיין מיט נקודות טובות, מורא'דיג מחיה זיין, נישט טראכטן אבער איך וויל זיין נאך גרעסער, און דער תם האט נישט געוואלט זיין ווי קיינעם, דער תם איז געווען פרייליך מיט די שיך מיט די דריי עקן, און ווייסט וואס איז געווארן פון דעם תם? מען דארף לערנען סיפורי מעשיות, וואס איז געווארן פון דער תם? ער איז געווארן דער מיניסטער איבער אלע מיניסטארן, ער איז געווארן אזוי גרויס, ער האט שוין נישט געמאכט קיין שיך מיט דריי עקן, ער האט שוין געהאט געלט, און ער האט שוין געהאט פרנסה, און ער האט שוין געהאט, אלעס האט ער געהאט, אבער ער איז געווען פרייליך מיט זיינע נקודות טובות, ער איז געווען פרייליך מיט זיין אידישקייט, פרייליך וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן, א מענטש דארף זיך אסאך שטארקן, אסאך מחזק זיין אין די ענינים, איך זוך נישט צו זיין ווי יענעם, איך זוך נישט צו זיין גרויס, איך זוך צו זיין פשוט. מוהרא"ש האט אמאל געזאגט א מעשה, עס איז געווען אמאל א א א א, נישט א מעשה, א משל, א מענטש וואקט אויף די גאס, ער קוקט אראפ אויף דער ערד, אז ס'דא א גריב, וועט ער נישט אריינפאלן אין דעם. א מענטש גייט מיט א טעלעסקאופ, א טעלעסקאופ הייסט מען קוקט אויף די שטערנס, וויאזוי הייסט עס? ער קען יעדע זאך, דאס איז די מזל, דא זעט מען א שעפלעפל, דא זעט מען א ציג, פלוצלינג טראסקעט ער אראפ מיטן טעלעסקאופ אין א גריב און ער דרייט זיך איבער. קוק אויף דער ערד, זיי פשוט, זיי פרייליך וואס דו האסט, זוך נישט, זוך נישט גארנישט, זוך נישט קיין גרויסע זאכן, דער רבי האט געזאגט פארוואס בין איך צוגעקומען צו וואס איך בין צוגעקומען, ווייל איך בין געווען ווי א פראסטאק, כ'האב זיך געפירט פשוט, ווי מער פשוט'ער, אלץ מער חשוב'ער, ווי מער פלעין, אלץ מער שיין, אלץ מער חשוב אויבן אין הימל. א בחור קומט אויף, שטייט אויף צופרי, גיסט זיך אפ נעגל וואסער. אזא שיינע זאך נעגל וואסער. א מענטש איז א למדן הייבט ער אן גלייך פרעגן קשיות. פארוואס דארף מען נעגל וואסער? ווייז מיר וואו ס'שטייט. אפשר קען מען אנגיסן ביי די סינק. אלץ תורות. איך ווייס נישט, איך בין א תם. איך בין א איש תם, איך גרייט זיך אן נעגל וואסער, איך גיס זיך אפ נעגל וואסער. נאכדעם אז איך בין זוכה לויף איך אין מקווה און איך טובל זיך אין מקווה. זיי מיר מסביר, וואס געשעט ווען מען טובל'ט זיך אין מקווה? וואס געשעט יעצט? וואס געשעט יעצט? יעצט געשעט עפעס, יעצט געשעט עפעס, יעצט געשעט עפעס, וואס איז געשען? זיי מיר, וואס איז, איך גיי אריין אין מקווה? איך ווייס גארנישט, איך פארשטיי גארנישט, איך גיי אריין אין פערציג סאה וואסער, איך טובל זיך, דא אין קעמפ איז א מחיה, די בחורים זענען מער פרייליכער ווי אין שטאט, פארוואס? ווייל מען גייט דריי מאל א טאג אין מקווה, קודם גייט מען צופרי אין מקווה, נאכדעם ביים שווימען גייסטו דאך נאכאמאל אין מקווה, יעדע מאל מען שווימט איז מקווה, יעדע מאל מען שווימט איז מקווה, נו? איך בין אין סווימינג פול, איין זאך איז א חציצה, די גאגלס מיט די מיט די מיט די מיט די נאוז קליפ, פיין, איך זיך טובל'ען, איך זיך איינהאלטן מיין אטעם, דער רבי זאגט אז מען האלט זיך איין די אטעם אונטער די וואסער, איז המתקת הדין, המתקת הדין, וואס מיינט המתקת הדין? מוהרא"ש האט אמאל געזאגט ביים שיעור, ביי מוהרא"ש איז אלע לשון קודש'דיגע ווערטער געווען, איך מוז עס פארשטיין, המתקת הדין, ווייסט מיינט דין? דין מיינט דינים, אבער אין אידיש דין, די מח איז אים דין, אויסגעקוועטשט, ממש אריין אין א קאטעז, ער קען גאר, ער איז אריין אין זיין לאך, ווען א מענטש נעבעך פאלט אריין אין זיין לאך, מ'קען נישט רעדן צו אים, ס'איז גארנישט דא, וואס דאס רעדן צו אים, ער איז דין. המתקת הדין, מאך זיך זיס, מ'וועט דיך זיס מאכן דיין מח, גיי טובל דיך אין מקווה, גייסטו צופרי אין מקווה, נאכדעם גייסטו שווימען, אלע קינדערלעך עס גייט זיך נישט אין מקווה א גאנצע וואך נאר ערב שבת, און מ'גייט שווימען, מען שווימט אונטער די וואסער, נאך א טובל, נאך א טובל, נאך א טובל, נאך א טובל. דער רבי זאגט אז מען טובל'ט זיך 310 טבילות, מבטל פחדים. דא אמאל א בחור האט פחד, האט א פחד פון א פייער, האט א פחד פון א גנב, האט א פחד פון פאוביעס, פאוביעס, יעדער האט פאוביעס. שוין אין pool, נאך א טוב, נאך א thing, נאך א טוב, נאך א thing, נאך א שווים, נאך אריין אין די וואסער, א מחיה, איך גיי אין מקווה. אבער איינער גייט מיט חכמה, זיי מיר מסביר, וואס געשעט מיט, וואס געשעט ווען מען טובל'ט זיך? יא, וואס, וואס געשעט יעצט? א אויבער חכם, וואס דו וועסט אים זאגן וועט ער אפלאכן פון דיר. איך ווייס גארנישט, איך ווייס גארנישט. איין זאך ווייס איך אז איך ווייס גארנישט, און אזוי ווי בגשמיות ווייס איך גארנישט, מוהרא"ש האט געגעבן א משל, א מענטש פארט אויף אומאן, לאמיר זען ווי די אויבער חכם וואס זאל זאגן איך גיי נישט ארויף אויפן plane ווילאנג דו ביסט מיר מסביר דעם plane וויאזוי ס'פארט, יעדע button וואס ס'איז, מיט יעדע זאך וויאזוי ס'ארבעט. וועסטו הערן אויבער חכמים זאגן יא איך ווייס וויאזוי א plane ארבעט, gravity, הייבט אן רעדן ווערטער, אפילו דו ווייסט עפעס, אבער ערגעץ גייסטו נישט וויסן, ערגעץ גייסטו זאגן יא ס'איז magnet, ס'איז לעקטער, ערגעץ גייסטו אויך זאגן איך ווייס נישט, ווייל דער גרעסטער חכם וואס ווייסט אלעס, ערגעץ זאגט ער אויך איך ווייס נישט. נו איך ווייס שוין נישט, איך ווייס נישט פון אנפאנג ווייס איך נישט, איך ווייס איין זאך ס'דא א פליגער, דארף נישט יעצט פארן מיט א שיף, דארף נישט יעצט פארן מיט א קאר, איך גיי ארויף אויפן plane, איך seat belt מיך, שוין. מען הערט שוין קלאטשן, אמן אמן, רשע, מען איז שוין דא, מען איז שוין אמן, פיין, מען קומט שוין אראפ פון די פליגער, איך, וויאזוי איז געשען, ווי איז מען געפארן, ער וויל פונקטליך אלעס וויסן, ניין, זעה בגשמיות, נעמסט א phone, נו, האסט א phone צדיק? אהרעלע האסט א phone? א קליינע שמוטשיק, א קליינע פלעסטיק, יעצט רעדן אויף ארץ ישראל. זיי מסביר וויאזוי ארבעט עס? ביסטו נאך א אויבער חכם? יא, די waves מיט די, זאג מיר וויאזוי ארבעט עס? דו רעדסט דא, דו רעדסט יעצט אויף ארץ ישראל, וויאזוי? וואס? כ'ווייס גארנישט. יא, ער איז באלד א חכם, ער ווייסט פונקטליך וויאזוי ס'ארבעט. כ'ווייס נישט וויאזוי ס'ארבעט. כ'ווייס איין זאך, איך קען עס נוצן, ס'איז געשמאק, איך רעד יעצט אין די גאנצע וועלט. די זעלבע זאך ברוחניות, איך דארף גארנישט פארשטיין, כ'גלייב. יא אבער וואס איז די תיקון הכללי? מען זאגט די צען קאפיטלעך תהלים וואס געשעהט? איך ווייס גארנישט, איך ווייס ס'איז דא א רבי וואס האט זיך מוסר נפש געווען פאר מיר, האט אלעס פארלוירן, זיין ווייב, זיינע קינדער, און נעבעך געליטן וואס ער האט געליטן, אלץ אראפצוברענגען פאר מיר צען קאפיטלעך תהלים אז איך פלעינע פלעינע מענטש וואס איך ווייס גארנישט. וואס איך ווייס גארנישט, איך ווייס איין זאך, אז איך פאל אראפ יעדן טאג נאכאמאל אין פגם הברית, און איך פאל אראפ יעדן טאג נאכאמאל, איך קוק נארישע זאכן, און איך קוק שמוציגע זאכן, איך היט זיך נישט מיינע אויגן, איז דא א רבי וואס זאגט נעם די תיקון הכללי, זאג די צען קאפיטלעך תהלים, מוהרא"ש האט איינגעפירט אז מען זאל עס זאגן נאך שחרית מיט די תפילין, מיט די תפילין, מען טוט נישט אויס קיין תפילין, און איך ווייס נישט ווען זאגט מען עס ביי די מיידלעך. ווען זאגט מען? מ'זאגט ביי ענק מיט די מיידלעך יעדן טאג תיקון הכללי? פארוואס איז עס נישט קיין activity? מ'קען מאכן motions אויף דעם, מכתם לדוד, שמרני קל, מ'קען מאכן, מ'קען מאכן motions אויף דעם, א מיידל גייט אלץ motions. איך וועל דיך הרג'נען. האסט אמאל געהערט ביי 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 מאן א play? איך וועל דיך הרג'נען, קומט אריין, איך וועל דיך, עפעס א, פיין, נעם מכתם לדוד, מ'וועט מאכן מיט דעם, זאג פאר די teacher, מ'וויל זאגן תיקון הכללי יעדן טאג. פרויען האב איך שוין געזאגט פרויען האבן נישט קיין צייט אסאך מאל אזוי פארנומען מיט קינדער, פיין זיי רעדן צו די אייבערשטער ווען זיי וואשן dishes, זיי רעדן צו די אייבערשטער ווען זיי לייגן שלאפן די קינדער, זיי רעדן צום אייבערשטער ווען זיי באדן, אבער א מיידלעך אין school דארף מאכן א צייט צו זאגן די צען קאפיטלעך תהלים, זאג די תיקון הכללי, די רבי זאגט אז מען זאגט די תיקון הכללי איז א תיקון פאר אלעס, א תיקון פאר אלעס, מוהרא"ש שרייבט אן א שיעור מאל אז די רבי'ס ציון איז פאר יעדעם, פאר מענער, פאר פרויען, פאר יעדן איינעם, איינמאל אין לעבן דארף מען אנקומען אויף אומאן צום רבינ'ס ציון, אז מען קומט צום רבינ'ס ציון, מען איז זוכה, מען זאגט צען קאפיטלעך תהלים דארט, מען ווערט א נייע מענטש. מען האט היינט געשמועסט דא, מען האט גערעדט וועגן נעבעך איינער האט זיך נעבעך, מען האט געטראפן איינעם נעבעך האט זיך געהאנגען, ער האט זיך גענומען דאס לעבן, מען האט אנגעפאנגען רעדן פון גלגולים מיט זאכן, האט איינער דערמאנט דא א שיחה אז דער רבי נתן האט געזאגט ווען איך זאל וויסן אז איך וועל קענען קומען צום רבינ'ס ציון וואלט איך אראפגעקומען נאכאמאל אויף די וועלט, אפילו גלגול איז א שרעקליכע זאך, איך וועל נאכאמאל דורכגיין די גאנצע וועלט, אבער ער האט געוואלט ארויסברענגען, מגדיר זיין וואס הייסט דער רבינ'ס ציון, אויב איך ווייס אז איך ווער מגולגל קום איך נאכאמאל צום רבינ'ס ציון, זאל דורכגיין נאך זיבעציג יאר. וואס זיי דורך גיין, רבי נתן האט נישט געהאט קיין גרינגע לעבן, און מוהרא"ש פלעגט אויסרעכענען מיט אלע זיינע קינדער, ער האט געהאט זעקס קינדער, קודם האט ער נישט געהאט קיין קינדער רבי נתן, זיין ווייב פלעגט ווארטן א קינד און פארלירן די קינד, פארלירן די קינד, ער איז געקומען צום רבי'ן, ער האט זיך אויסגערעדט דאס הארץ פאר די רבי, האט אים די רבי געזאגט אז צדקה איז מסוגל פאר פאר קינדער, האט ער געוואלט געבן צדקה פאר די רבי, די רבי האט געזאגט געלט דארף איך נישט, ברענג מיר בענקלעך, איך דארף בענקלעך, האט ער געברענגט זעקס בענקלעך פאר די רבי, האט ער זוכה געווען צו האבן זעקס קינדער, אבער יעדע קינד האט ער געגעבן א עקסטערע פרשה. אוי וואס דער ר' נתן האט זיך צוזאם געליטן, ווען מוהרא"ש פלעגט רעדן פון ר' נתן פון זיינע צרות, געווען א מוהרא"ש זאגט ס'איז כדאי צו פארן אויף ברסלב, א קליינע שטעטעלע, ליגט דארט א איד וואס האט גארנישט געהאט, און ער איז געווען צובראכן אויף זיך מיט אלע צרות, און די גאנצע וועלט איז מחוזק פון אים, די גאנצע, דער רבי האט געזאגט ווען נישט ר' נתן איז גארנישט דא פון מיר. מוהרא"ש וועט אייביג זאגן אז דער רבי האט געזאגט ער איז א חידוש, א חידוש ווי אים איז נישט געווען. דער רבי מוהרא"ש געזאגט, איך זאג, דער רבי ווייסט מען בכלל נישט וואס דער רבי איז געווען, דער רבי איז געווען א נשמה וואס מען ווייסט גארנישט וואס דאס איז, וואלט געקענט אראפקומען און דא זיין שטילערהייט און צוריק ארויפגיין. דער רבי נתן, ווי דער האט זיך מוסר נפש געווען פאר דעם רעבן, וואס מען האט אלץ געטון מיט דעם רבי נתן, ווי מען האט אים מבזה געווען. און רבי נתן האט געזאגט שפעטער, עס טוט אים מער וויי די מחלוקת פון אינעווענדיג ווי פון אינדרויסן. אינדרויסן, מהיכי תיתי, וואס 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 בילסטו? דו גייסט אויפן גאס און א הונט בילט, וואס טוסטו? הונט הונט, דו ביסט עשו'ס קינד, אויב דו וועסט מיך ווייזן וועל איך רופן מיין טאטע יעקב, מען ווייזט די ציצית, אלע סגולות, ביל ביל, ווער וואוינט אין די פראדזשעקטס, דא בחורים וואוינען אין די פראדזשעקטס, ב ביל דארט, פיין, איך מאך צו מיין טיר, איך מאך צו מיין טיר און איך און איך, אבער וואס טו איך אז די הונט וועט מיר אריינקומען אינדערהיים? וואס טו איך אז די הונט איז מיר אינדערהיים? ר' נתן איז געווען אזעלכע עזות פנימ'ער, און ביי ר' נתן, זיי פלעגן, ר' נתן פלעגט פארלערנען, מען פלעגט קלאפן אויפן טיש, מען וויל נישט הערן וואס דו זאגסט, מען וויל הערן זאג פון רעבן. ווער האט דיר געזאגט פון רעבן? ווער האט דיך געברענגט דעם רעבן? ווער האט דיך מג. רעד די גאנצע. ניין מען וויל נישט הערן פון דיר, מען וויל הערן דעם רעבנ'ס דיבורים. נו. האט רבי נתן געהאט זיין חיים טובים און מיט דעם אלעם האט ער זיך האט ער זיך דערהאלטן, און מיט דעם אלעם האט ער געזאגט, אויב נשיא, אויב איך וועל נאכאמאל מגולגל ווערן, איך וועל קענען קומען נאכאמאל צום רבינ'ס ציון, וועל איך נאכאמאל אלעס דורכגיין. זעט מען אביסל וואס הייסט פארן אויף אומאן, מען דארף זיין פרייליך, ברוך השם רוב בחורים האבן שוין טיקעטס, רוב יונגעלייט האבן שוין טיקעטס, ווער ס'האט נישט קיין טיקעט זאל זען צו מאכן א טיקעט, און ווער ס'האט נישט קיין פאספארט זאל יעצט מאכן א פאספארט, מען קען דא מאכן אין ליבערטי. דו גייסט אהין, מען געט דיך די פרייוועט אטענשאן, איך בין געווען די וואך מאכן פאר מיין זון א פאספארט, ווער ס'האט א פאספארט זאל קוקן צו ס'איז נישט אפגעלאפן, דו קומסט צוריק אין שטאט, מען פארט אויף אומאן, דו וועסט נישט קענען מיטקומען, דו וועסט בלייבן דא, פאריאר איז ער געבליבן דא, קומען אין עירפארט, זאגט מען די פאספארט איז אפגעלאפן, נו, ס'איז א בטלנות, א שלימזל'קייט, קוק אויף דיין פאספארט, היינט, קאל אהיים, פרעג מיין פאספארט איז אפגעלאפן, איך קען נאך פארן די יאר? אז נישט דארף איך שוין מאכן א נייע פאספארט, האסט פארלוירן דיין פאספארט זארי? גיי מאך א פאספארט. גיי מאך א פאספארט, נישט ווארטן אויף שטאט, כ'וועל עס טרעפן. פארלאז דיך נישט אויף קיין אויף קיין ניסים. פארוואס? ווייל ס'קומט צו א פאספארט, רבי נתן האט געזאגט אן א פאספארט קען מען נישט פארן. אן א פאספארט קען מען נישט פארן צום רעבן אפילו, רבי נתן האט געזאגט אפילו עס מיר אויסלייגן מעסערס די גאנצע. און ער האט געמיינט דער רבי שלאפט. די גבאים זיי זענען געווענליך מזלזל אין א צדיק. ער האט געמיינט דער רבי שלאפט. און ער האט געהאט א נעפיו וואס איז געווען זייער ארעם, האט ער געזאגט פארן בעל עגלה מאך א רעכטס מאך א לינקס. קודם מ'וועט זאגן באלד דער רבי זיך אויפוועקן און זאגן אה. שפילן מיטן רעבן, מ'איז אנגעקומען דא, אה, מ'איז שוין סיי ווי דא, אפשר דער רבי קען אריינקומען געבן א ברכה, ער האט געמיינט דער רבי דרימלט, דער רבי דרימלט, דער רבי אפילו ווען דער רבי שלאפט ווייסט ער מער ווי דו ווייסט ווען דו ביסט אויף, וואס ווייסטו ווען דו ביסט אויף, ווייסט דאך גארנישט ווען דו ביסט אויף, א קי איז אויף איז אויף, א קי איז אמאל געזען א קי גלאצט די אויגן קוקט די קי, וואס וואס טראכט א קי? ס'איז דא א סעיאינג אין אידיש, טראכט נישט וואס א קי טראכט ווייל ער טראכט נישט. מ'גייט אמאל צו א פארעם מיט קינדער, וואס טראכט די קי? טראכט נישט וואס די קי טראכט ווייל ער טראכט נישט. געענדיגט, נו, ער טראכט נישט, ער קייט גראז. און ער האט אים, און דער רבי געבט זיך א וועק אויף, און דער רבי ווי איז מען? דער רבי איז בעל עגלה, ער האט געמאכט אזוי. דער רבי האט זיך קיינמאל נישט גע'עקשנ'ט, דער רבי איז אריינגעגאנגען צו אים, און דער רבי. און מען זעט די ארעמקייט דארט, און דער רבי דער רבי זאל געבן א ברכה, זאגט דער רבי איך האב גארנישט פאר אים, אז דו ווילסט קענסטו אים געבן, אזוי ווי דו ווילסט קענסטו אים, אקעי ס'איז גארנישט געווען, ס'איז געווען א פעיל מיט וואסער, און חייקל נעמט א שמאטע און טונקט עס איין אדער מיט די הענט, איך געדענק נישט פונקטליך, און ער הייבט אן שפריצן, שפע אויף מזרח, שפע אויף מערב. און דער רבי איז געשטאנען דארט, דער רבי זאגט, מיך שפריץ נישט אן, איך דארף נישט דיין שפע. דער רבי האט זיך אוועקגערוקט, שפע, ער האט אנגעפאנגען פראווענען, דו לאכסט? שטעל דיך פאר דער רבי איז דא און איינער הייבט אן געבן ברכות, שפע אויף צפון, שפע אויף דרום, אוועקגעפארן, און ער איז געווארן א גרויסע עושר. יארן שפעטער, איך ווייס נישט יארן שפעטער צו שפעטער, און נעבעך איז געווארן א ערליכע איד, איז געווארן אזוי אריינגעדרייט אין זיין ביזנעס, מען האט שוין נישט געטראכט פונעם אייבערשטן, מען האט שוין נישט גערעדט פונעם אייבערשטן, האט מען געזען וואס חייקל'ס שפע האט אים געברענגט, וואס האסטו פון שפע אז דו טראכסט נישט פונעם אייבערשטן, דו רעדסט נישט פונעם אייבערשטן, על כל פנים, געדענק, איינער געדענקט דא וואס חייקל'ס זון צו איידעם, שטייט אין פעולת הצדיק, ער האט געוואלט מיטפארן מיטן רעבן אויף ארץ ישראל, און ער קומט זאגן פארן רעבן מיט איין שמחה, ער האט שוין געטראפן שיינע עפל, זאגט אים דער רבי מיט מיר קומסטו נישט מיט, מיט שיינע עפל קומט מען נישט אויף ארץ ישראל, דו בלייבסט דא, דער רבי האט גענומען א תלמיד רבי יצחק און געפארן מיט אים, פארוואס וואס דיין קאפ ליגט יעצט אין עפל, מען פארט אויף אומאן, וואס ליגט יעצט דיין קאפ? די סעמאן פיש, די בעט, אוודאי די אייבערשטער העלפן, אז די רבי, איינער זאגט אויף ווער זאגט מ'מוז מקיים זיין די נישט עסן, די רבי זאגט יא עסן נישט עסן, איינמאל מקיים די נישט עסן, איינמאל מקיים די יא עסן, ווער זאגט מ'דארף מקיים זיין די נישט שלאפן, יא שלאפן נישט שלאפן, איינמאל איז די יא שלאפן איינמאל די נישט שלאפן, אבער וואס טראכט איך פון אומאן ווען איך טראכט פון אומאן? וואס טראכט איך פון אומאן? איך קום צוריק, קומט א לאנגע יאר, איך העל האבן מיין בעט, און איך העל האבן מיין הויז, און איך העל האבן מיין פיש, און איך העל האבן מיין פלייש. איך טראכט פון אומאן, טראכט איך נאר מיט א בענקשאפט, הלוואי ווען. אוי מי יתן לי עבר כיונה העופה ציון הקדוש שמענה מי יתן לי עבר כיונה. העופה ציון הקדוש שמענה אוי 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 רבי איך זאל נאר קענען פליען וואלט איך געטון זיך מיען געפלויגען צו דיין ציון לעבן דיר צו רוען אוי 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 רבי איך זאל נאר קענען פליען וואלט איך געטון זיך מיען געפלויגען צו דיין ציון לעבן דיר צו רוען נאכאמאל אוי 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 רבי איך זאל נאר קענען פליען וואלט איך געטון זיך מיען געפלויגען צו דיין ציון לעבן דיר צו רוען אוי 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 רבי איך זאל נאר קענען פליען, וואלט איך געטון זיך מיען, געפלויגען צו דיין ציון, לעבן דיר צו רוען. אוי מי יתן לי עבר כיונה העופה ציון הקדוש שמענה אוי מי יתן לי עבר כיונה העופה ציון הקדוש שמענה אוי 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 רבי איך זאל נאר קענען פליען וואלט איך געטון זיך מיען געפלויגען צו דיין ציון לעבן דיר צו רוען אוי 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 רבי איך זאל נאר קענען פליען וואלט איך געטון זיך מיען געפלויגען צו דיין ציון לעבן דיר צו רוען. על כל פנים א חכם, וואס איז די תיקון הכללי? וויאזוי ארבעט עס? וואס וואס וואס? איך ווייס גארנישט, איך גיי בתמימות, איך האב אמונת חכמים. וואס איז די זאך פון זאגן משניות? זיי מיר מסביר. וואס וואס וואלסטו געקענט אין די צייט, איך ווייס. איך ווייס גארנישט, איך ווייס ס'דא א רבי, ס'דא א תלמיד ר' נתן, דער רבי האט געזאגט פאר ר' נתן געבן ער זאל זאגן אכצען פרקים, מאך עס אביסל בעסער די מייק, אכצען פרקים משניות יעדן טאג, ר' נתן איז געווען אזא למדן, זיין טאטע האט עס נישט געקענט אויסהאלטן, מיין זון זאגסטו ער זאל זאגן משניות? מען קען דאך יעצט לערנען, זאגט מיר רבי איד, נו, זאגט מיר רבי איד, ווען דו האסט א אפשען צו זאגן אכצען פרקים אדער לערנען אפאר משניות בעיון, נו, וואס איז שכל? ער איז געווען גערעגט אויפן רבי'ן רבי נתן'ס טאטע, אבער רבי נתן האט געפאלגט מיט מסירות נפש, איך האב געזען אין אשר בנחל מוהרא"ש שרייבט, קען זיין מוהרא"ש וויל עס מגדיר זיין די גרויסקייט פון משניות, און וועגן דעם האט רבי נתן אזוי סאך שטארק מצליח געווען, ווייל ער האט געפאלגט די ענין פון חי פרקים משניות. מוהרא"ש שרייבט א צווייטע מאל ווייל ער איז געקומען בתמימות און האט אויסגעליידיגט זיין מח, אבער על כל פנים אז מען רעדט פון משניות זאל מען וויסן אז משניות דאס רייניגט אויס א מענטש, וואויל פאר אלע בחורים וואס נעמען א משניות מיט זיך, און איך דארף ערגעץ גיין יעצט דארף איך גיין דא דארט, איך האב א משניות מיט מיר, איך וועל זאגן נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, אריינכאפן משניות דאס וואשט אויס א מענטש, דאס קען מען טון אין יעדע ישיבה, אין יעדע ישיבה ווי מען לערנט, בחורים רופן מיך פון אלע ישיבות, מען אימעילט פון אלע ישיבות, קודם זעסטו שוין פונקטליך אז בחורים אימעילן, איך האב, ווי האסטו אימעיל אין ישיבה? פארשטיי נישט, כ'מיין ביי ענק ישיבה טאר מען נישט האבן קיין פאון? יעדן טאג. דאס איז אן קיין גוזמא, יעצט נעכטן עפן איך מיין אימעיל, כ'בין נישט געווען א גאנץ זומער אין אפיס, כ'האב נישט געהאט קיין קאמפיוטער. אימעילס, אימעילס, בחורים, שכוח, שכוח, איך לערן די ישיבה, נא לא לפרסם, שרייב נישט וואסערע ישיבה איך לערן, זאג נישט ביי די דרשות וואסערע ישיבה ס'איז, איך לערן דארט, קיינער טוט נישט גארנישט, איך בין פון די מצויינים, ס'הייבט זיך נישט אן, ס'לאזט זיך נישט אויס, איך זאג משניות שטילערהייט, ווי דו לערנסט, די דרך הלימוד קענסטו טון ווי דו לערנסט. די אלע בחורים וואס זאגן ניין מען קען נישט לערנען אנדערע ישיבה דרך הלימוד, מען ווארפט ארויס, מען ווארפט נישט ארויס פאר דרך הלימוד, מען ווארפט ארויס אז מען איז א מחוצף, מען ווארפט ארויס אז מען איז א מחוצף, איינער שרייבט פאר מוהרא"ש וואס זאל איך טון, די משגיח האט מיר געזאגט איך פאר אויף אומאן, מען ווארפט מיך ארויס, מוהרא"ש שרייבט אים אזוי שארף צוריק, איך ווייס נישט ווער דו ביסט, איך ווייס נישט וואסערע ישיבה דו לערנסט, איך ווייס נישט ווער די משגיח איז, אבער איין זאך קען איך דיר זאגן, ווען דו פירסט דיך אויף א גאנץ יאר פיין, דו לערנסט, דו האלטסט מיט סדרים, פרובירסט נישט צו זיין א מחוצף על כל פנים, וועט מען דיך נישט ארויסווארפן פארן פארן אויף אומאן. מסתם מאכסטו שטיקלעך און שפיצלעך א גאנץ יאר. דער משגיח זוכט ווי ער קען דיך ארויסווארפן, אבער ער קען נישט גיין זאגן פאר די הנהלה איך ווארף אים ארויס ווייל ער לאכט פון מיר. פלעין אז מען לאכט פון א משגיח קען מען ארויסווארפן? אה! כ'האב געטראפן א חלות אין די ישיבה וועלט, א חפצא, א א א א דערהער, א א א א. א כאפ! נו, וואס נאך האב איך פארגעסן? נו? נו, וואס איז די ווערטער? א כאפ, א א א געדאנק. נו, אך, כ'האב געכאפט א כאפ, ער פארט אויף אומאן, מ'ווארפט אים ארויס. מ'ווארפט נישט ארויס פאר אומאן, מ'ווארפט נישט ארויס פאר משניות, מ'קען גוט ארויססניקן, פונקט ווי אלע בחורים סניקן דא און דארט, מ'גייט מ'ווערט נעלם, קיינער ווייסט נישט וואו. גיי אין די זייט נעם א משניות, זאג א פרק משניות יעדן טאג, צוויי פרקים, דריי פרקים, כאפ אריין וויפיל דו קענסט, די אייבערשטער העלפן אז מ'וועט זיך פירן בתמימות, און מ'וועט גיין בפשיטות, מ'וועט נעמען תיקון הכללי, מ'וועט זען צו זאגן יעדן טאג, מ'דארף מאכן א א א, אפילו אין קעמפ, נישט דא, ביי די גוים איז דא א זאך, צען חדשים סקול, צוויי חדשים וויקעישן, נישט דא אזא זאך. ליידער ליידער איז געווען אזוי דא אויכעט אין אמעריקע ביי אידישע קינדער, און ס'איז געקומען די צדיקים, די הייליגע סאטמארע רבי און די אנדערע צדיקים האט עס אויסגעריסן, פארקערט זומער נאך שטערקער לערנען, וואס הייסט אףף? וואס הייסט זומער איז אףף? דזשוליי אוגוסט נישט דא קיין סקול, א גאנץ יאר אז דו שיקסט נישט דיינע קינדער אין סקול טשיילד אביוז, דזשוליי אוגוסט קענען זיי זיך פלינדערן און וואס זיי טוען קענען זיי טוען, מען האט אזאנע צרות די שטאט קען זיך נישט אן עצה געבן מען ווייסט נישט וואס צו טון אז. די שטאט טיילט אזוי סאך געלט, ס'דא פראגרעמס וואס זיי טיילן פאר יונגסטערס זאלן גיין אין פלעצער ארבעטן, געווענליך טאר מען דאך נישט ארבעטן אנדער עידזש, אבער זומער ווייסן זיי נישט וואס צו טון, ס'איז נישטא קיין סקול, צוויי חדשים זיצן ליידיג, ניין ביי אונז איז יא דא ישיבה, יא דא, נישטא אזאך ווי איך בין חופש, איך בין יעצט אויף וועקעישן. דאס איז די לימוד וואס איך האב מורא'דיג געכאפט ביי מוהרא"ש, ווייל אין מיין קאפ איז געווען אזוי, א ערליכע איד איז אפגעשיידט פון די וועלט, אדער. מיט דער וועלט קענסטו נישט זיין קיין ערליכע איד. ניין! ס'איז א חידוש, איך געדענק עס נאך ווי היינט, ס'איז מיר פריש, די ערשטע אשר בנחל, חלק כ"ז, דארפסט דיך גארנישט טוישן, נעם נאר אריין דעם אייבערשטן אין דיין לעבן, אינגעלייט פארן וויקעישן, ער לאזט טלית און תפילין אינדערהיים, איך פאר וויקעישן, דו פארשטייסט נישט, איך בין אוועק פון וויליאמסבורג, איך בין אוועק יעצט פון פון פון. וואס איז מיט דיר? דו פארסט וויקעישן, פיין, מאך א לעבן, אבער די ערשטע זאך ווען דו גייסט וועלן זוכן וויקעישן, היינט קען מען דאך אלעס נאכקוקן, היינט איז זייער גרינג נאכצוקוקן אנליין, לאמיך קוקן צו ס'איז דא א חבד האוז, לאמיך קוקן צו ס'איז דא א מקווה דארט, לאמיך קוקן צו איך קען האבן עפעס א שול דאווענען שחרית מנחה מעריב, איך פאר וויקעישן, צופרי שטיי איך אויף גיי איך אין מקווה איך גיי דאווענען, איך קום אהיים, יא מען גייט יעצט פארן, מען גייט יעצט גיין הערסטו, האבן די גאנצע עולם הזה, א מינוט, מנחה, איך גיי יעצט דאווענען מנחה. מעריב, איך גיי דאווענען מעריב, יעצט גיי איך דא האבן כשר'ס פארשטייט זיך. ניין, איך פאר אוועק יעצט פון אידישקייט, איך פאר אוועק, מיין טלית און תפילין לאז איך אינדערהיים, טלית און תפילין לאז איך אינדערהיים? אבער דאס איז די לימוד פון מוהרא"ש יעצט אראפגעברענגט, דו קענסט דא זיין מיט די אייבערשטער. וואס, גיין דאווענען שחרית אין א שול נעמט אוועק פון וועקעישן? פארקערט, זאג מיר, וואס קען מען טון א גאנצן טאג? וואס קען מען טון א גאנצן טאג? איינער האט מיך פארדרייט א קאפ פאריאר, איין מאל וואס מ'איז געפארן וועקעישן. א נס אויך, וואס קען מען טון וועקעישן? דו הייבסט זיך אן קריגן, וואס קען מען טון? כ'האב שוין, כ'האב זיך שוין אפגערוהט, כ'האב שוין געשמועסט, מ'האט שוין שפעקולירט, מ'איז שוין געזיצן, מ'האט שוין גערעדט פון די זון פון די לבנה, יעצט וואס? יעצט זיצן א וואך צייט אין האצנפלאץ, וואס זאל איך טון? ניין גיי דאווען שחרית, זע, גיי נעם א משניות, זאג אפאר פרקים משניות, האסט שוין עפעס געטון, האסט זיך שוין עפעס אנגעפילט, יעצט, אקעי, וואס ווילסטו, וואו ווילסטו גיין? הארסיס, אקעי מ'גייט דרייוון הארסיס, מ'גייט נעמען עי טי וויס, מ'גייט פארן, אקעי וואס יעצט? יעצט גייט מען גיין קריכן א בארג, פיין, יעצט גייט מען גיין שאפינג, יעצט זאג מיר נאר, יעצט גייט מען אויף א שיף, וואס די שיף איז אזוי ווי א שטאט, פרעג נישט, אקעי פיין, אבער נעם שחרית, מנחה, מעריב מיטן אייבערשטן, נעם אריין די אייבערשטער אין דיין לעבן. ניין, איך פאר יעצט אוועק פון אידישקייט. נישט דא אזא זאך איך פאר יעצט אוועק פון אידישקייט. דאס איז דאך די עיקר פון די לעבן, דאס בלייבט מיט די מענטש. גייט דורך א יאר צוויי דריי מען האט חתונה, וואס וואס בלייבט פון די מענטש? נאר די חלק וואס א מענטש געוויינט זיך צו און ער רעדט צו די אייבערשטער וואס ער דארף, באשעפער העלף היינט זאל זיין א גוטע טאג. א מלמד דארף בעטן דעם אייבערשטן צופרי, באשעפער היינט זאל זיין א גוטן טאג מיט יעדע קינד אויסרעכענען יעדן קינד'ס נאמען, און א טיטשער דארף אויסרעכענען יעדן קינד'ס נאמען, ווער ס'האט צוטון מיט קינדער, א טאטע מאמע דיך אפגערעדט, בעטן דיך פאר די קינדער, די קינד און די קינד און די קינד, העלף די קינד זאל זיין געזונט, העלף די קינד זאל עסן, העלף די בעיבי זאל נישט וויינען, העלף די בעיבי זאל זיך אנהייבן טרעינען, העלף די בעיבי זאל אנהייבן וואקן, א אינגערמאן פרעגט וואס, גיב מיר א ברכה, מיין בעיבי וויינט. בעט די אייבערשטער, וויין מיט מיט די בעיבי, וויין מיט, וויין מיט, בעיבי וויינט, וויין מיט, וועסט זיך מושל'ן, יא די בעיבי וויינט אינמיטן די נאכט, וויין מיט, הייליגער באשעפער וואס זאל איך טון, וואס זאל איך טון, איך בין מיד, דאס איז די אמת, אינמיטן די נאכט דאס איז די אמת, וואס איז די אמת, דריי אזייגער פארטאגס אז די בעיבי וויינט, מען וועקט זיך אויף, איך בין מיד, באשעפער גיב מיך אביסל שלאפן, גיב מיך אביסל שלאפן, און אז מען בעט עס אמת'דיג, די אייבערשטער מאכט א נס, דיין בעיבי וועט איינשלאפן. בעיבי וועט איינשלאפן, איך האב עס געהאט פאר צוויי טעג צוריק, איך בין אזוי צובראכן, איך קען קוים וואס איך קען שלאפן, איך דארף אויפשטיין צופרי צו די בחורים, גיי שפעט שלאפן די בחורים, עס בלייבט איבער די קארגע פאר שעה און איך קען נישט, איך ווייס נישט וואס צו טון, מיינע קינדער לאזן נישט מנוחה, די קינד, די קינד, מען טיילט זיך איין, מען האט זיך אפגעשמועסט, ממש מען גייט גיין א פייט די זומער, איך האב געבעטן פון טיפן הארץ, באשעפער האב אויף מיר רחמנות, איך האב נישט קיין כח, איך מיין ווייב זענען צוויי אויסגעדראשענע מענטשן, אונז וויל מיר פלעין אביסל שלאפן. איינגעשלאפן. דער אייבערשטער געוואלט הערן א גוטע תפילה, אזא א גוטע א גוטע קוועטשעדיגע תפילה, א אויסגעקוועטשטע תפילה. א מאמע הייבט אן טרעינען די קינד, די קינד פאלט צוריק. רבונו של עולם וואס זאל איך יעצט טון? דאס קען מען נישט מסביר זיין פאר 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 בחורים, וואס הייסט מען דארף זיך יעצט אוועקזעצן מיט א קינד און גיין אנהייבן טרעינען. עס קומט זומער ער פאלט צוריק ווייל ער ווערט נעלם, נו ער קומט צוריק ביינאכט שוין אזוי מלא וגדוש, מקו לקו, אנגעפילט פון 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 ווייס נישט וואס צו טון. שוין, בעט די אייבערשטער אויף דעם. יעדע פרט ופרט דארף זיך א מענטש צוגיין רעדן צום אייבערשטן, די אייבערשטער העלפן אז מ'וועט לעבן מיט דעם, עמיר האבן א חיים טובים, א גוטע לעבן. מעריב.